Хъыбарыщӏэхэм фыкъыдогъэблагъэ, студием щылажьэр Тевэжыкъуэ Ларисэщ. Фи махуэ фӏыуэ. Лы куэду къэзыт ӏэщым зегъэужьыным сом мелуанищэрэ щэщӏрэ блым щӏигъу трагъэкӏуэдэнущ. Апхуэдиз субсидие щӏыналъэ программэхэр гъэзэщӏэным ипкъ иткӏэ мы гъэм федерал бюджетым къыхэкӏыу Къэбэрдей-Балъкъэрым къыӏэрыхьэнущ. Хъыбарыр федерал правительствэм и напэкӏуэцӏым къыщытрадзащ. Мэкъумэш хозяйствэм зегъэужьыным хухахынущ сом プ'. Апхуэдэу хадэхэкӏхэр, пхъэщхьэмыщхьэхэр къэгъэкӏыным, абы елэжьыным сом 70 щӏигъу трагъэкӏуэдэнущ. Федерал бюджетым мы ӏуэхум хухих ахъшэм республикэми дыщӏигъун хуейщ. Субсидием хагъэхьащ фермер щӏэзыдзагъащӏэхэм иратыну грантри. Апхуэдэу щӏыналъэм щӏым телэжьыхь и ӏэщӏагъэлӏхэм къаӏэрыхьэнущ сом 7,2 млн. Ахъшэр трагъэкӏуэдэнущ фермер хозяйствэхэм зегъэужьыным, зи ӏуэху къызэӏузыхыж фермер щӏэзыдзагъащӏэхэм мылъку дэӏэпыкъуныгъэ хуэщӏэным. Къэбэрдей-Балъкъэрым мэкъумэш хозяйствэхэм мы зэманым мэкъумылэ жыджэру ягъэхьэзыр. Мы гъэм абы хухахащ щӏы гектар 102 000. Республикэм ӏэщ щхьэ бжыгъэм нэхъри зыщеужь, абы къыхэкӏыуи мэкъумылэ нэхъыбэу гъэхьэзырын хуейщ. Мы зэманым ирихьэлӏэу республикэм и мэкъумэш предприятиехэм мэкъумылэу тонн 700 щӏигъу ягъэтӏылъащ. Абы хеубыдэ силосри, мэкъури, ӏусыпхъэри. Мы хъыбарыр къет мэкъумэш хозяйствэмкӏэ министерствэм и пресс-ӏуэхущӏапӏэм. Лэжьыгъэм щигуащӏэгъуэщ Май куейм и Ленинцы мэкъумэш хозяйствэми. Абы ӏусыпхъэр ягъэхьэзыр, и ныкъуэ мэкъумылэр мащэм щагъэтӏылъ. Силосыпхъэ нартыхури егугъуу къагъэкӏащ. Хозяйствэм ӏэщ щхьэ бжыгъэу 500 иӏэщи икӏи мурадщ ар шхынкӏэ езым къызэригъэпэщыжыну. Пыдощэ хъыбарыщӏэхэм. Къэбэрдей-Балъкъэрым къеблэгъащ Тыркум щыпсэу ди лъэпкъэгъу ныбжьыщӏэхэр. Республикэм и хъыбарегъащӏэ ӏэнатӏэхэм, цӏыхубэ дин зэгухьэныгъэхэм ядэлэжьэнымкӏэ министерствэм я мурадщ сабийхэр зэрыщыӏэну зэманым къриубыдэу гъэщӏэгъуэну зрагъэгъэпсэхуну. Адыгэ фащэ зыщыгъ щӏалэгъуалэм ныбжьыщӏэхэр кърагъэблэгъащ. Лъэпкъ макъамэм димыхьэх, дауикӏ, яхэттэкъым. Абдежми адыгэ джэгур зэхашащ. Тхьэмахуитӏым къриубыдэу зызэрырагъэпсэхуным къищынэмыщӏауэ, хьэщӏэ цӏыкӏухэм папщӏэ санаторием псори нэсу къызэрагъэпэщынущ, абыхэм адыгэбзэри яджынущ, ди республикэм тхыдэ мыхьэнэ зиӏэ и щӏыпӏэ дахэхэр, къуажэхэр, куейхэр ирагъэлъагъунущ, къищынэмыщӏауэ я благъэхэр, ӏыхьлыхэр зэрагъэцӏыхуну ӏэмал яӏэнущ. Апхуэдэу пщӏэншэу сабийхэм загъэпсэхуф хъуащ Къэбэрдей-Балъкъэр Республикэм и Правительствэм къыдигъэкӏа ди лъэпкъэгъухэм яхудиӏэ зэпыщӏэныгъэр гъэбыдэным, егъэфӏэкӏуэным теухуа программэм ипкъ иткӏэ. Фигу къэдгъэкӏыжынщи, ар илъэситху хъуауэ мэлажьэ. 790 гъэм Налшык и гъэмахуэ зыгъэпсэхугъуэ зэманыр щрагъэкӏуэкӏащ Осетие Ищхъэрэ, Аланием щыщ ди лъэпкъэгъуу плӏыщӏым, Тыркум щыщ сабий щэщӏым. Апхуэдэу цӏыкӏухэр ди хэкур ядгъэлъагъуну, ди адэшхуэр къыздикӏа хэкур ядгъэцӏыхужыну къэтшахэс. Ди цӏыкӏухэри я гуэр къилъэту дызэрылъыпхьэнур, тлъагъунухэр дауэрэ жаӏэурэ къызэупщӏхэурэ дыкъэкӏуащ. Тхьэм жиӏэм ди цӏыкӏухэм ди адэшхуэр къыздикӏа хэкужьри фӏыуэ ядгъэлъагъунщ, мы лъэныкъуэм къедгъэбэжынщ, мы лъэныкъуэр едгъэцӏыхунщ. Ди гум илъыр аращ, аращ дыкъыщӏэкӏуар. Илъэсипщӏ лъандэрэ дыкъокӏуэр, цӏыкӏу къыдогъакӏуэр, мы лъэныкъуэр налъагъу. Мыбы никӏыжахэм жаӏэри, нетӏанэ гъэми къытрыдогъэзэж, кӏэнэ къокӏуэм хуэдэу, Тхьэм жиӏэм хуэдэу дэуам едгъэщӏынущ. Зыгъэпсэхупӏэм и бжэӏупэми лъэпкъ макъамэ екӏукӏэ хьэщӏэ цӏыкӏухэр щрагъэблэгъащ. Мы ӏуэхугъуэр къызэзыгъэпэщахэм къалэн нэхъыщхьэу зыхуагъэувыжар хамэ щӏыпӏэ щыпсэу адыгэхэм я бзэр нэхъыфӏу къегъэщӏэнырщ, ди щэнхабзэм, тхыдэм, литературэм хэгъэгъуэзэнырщ. Абы ипкъ иткӏэ ирагъэкӏуэкӏыну я мурадщ адыгэбзэм теухуа зэхьэзэхуэ куэд, лъэпкъым къыдекӏуэкӏ щэнхабзэкӏэ гъэнщӏа фестивалхэри. Зыгъэпсэхугъуэ махуэхэм усыгъэм, тхэным дихьэххэм ӏэмал яӏащ Къэжэр Ланэ и творчествэм щыгъуазэ защӏыну, апхуэдэуи Къаныкъуэ Заринэ и гъэмахуегъэжьэж пшыхьым хэтыну. Къыхэдгъэщынщи, иужьрейр илъэсым плӏэ ирагъэкӏуэкӏ гъэм и зэманхэм теухуауэ. Сэралъп Мадинэ и арт-центрым щабэу макъамэ дахэр къыщыӏурт. Къэжэр Ланэ и усэхэр теухуащ тхыдэм, литературэм, лъагъуныгъэм, унагъуэм, щӏыпӏэ дахэ здэщыӏахэм. Ауэ нэхъыбэр хуэгъэзащ хэкум. Пшыхьыр апхуэдизкӏэ гъэщӏэгъуэну екӏуэкӏати, къызэхуэсахэм зэхащӏакъым зэманыр зэрыблэкӏар. Етӏуанэ пщыхьэщхьэми абдеж зэӏущӏэ дахэ щызэхэтащ. Гъэмахуегъэжьэж зыфӏаща пшыхьым къеблэгъат ныбжьыщӏэхэри, тхэн щӏэзыдзагъащӏэхэри, цӏэрыӏуэ хъуахэри. Макъамэ дахэр зыщӏэт бзэ къабзэкӏэ тха усэхэм гухэхъуэ къуатт. Фигу къэдгъэкӏыжынщи, мыпхуэдэ пшыхьхэр иужьрей зэманым республикэм и къалащхьэм щӏэх-щӏэхыурэ къыщыхалъхьэ икӏи ди гугъэщ тхэным, усыгъэм дихьэххэр кӏуэ пэтми нэхъыбэ хъуну. Спорт хъыбар. Прохладнэ куейм кӏапсэ зэпеӏэнымкӏэ зэхьэзэхуэ щекӏуэкӏащ. Къуажэхэм мы спорт лӏэужьыгъуэм зыужьыныгъэ нэхъри щегъуэт, ар къыхэкӏащ кӏапсэ зэпеӏэныр Кавказ джэгухэр спорт фестивалым зэрыхагъэхьам. Мы зэпеуэр къызэригъэпэщащ физкультурэмрэ спортымкӏэ куейм и къудамэмрэ Зыужьт Урысей политикэ партым и щӏыналъэ къудамэмрэ. Зэхьэзэхуэм хэтащ куейм щыщу гупиплӏ. Ар къыщызэӏуахым куейм и унафэщӏхэм щӏалэгъуалэр къыхураджащ къуажэ спортым нэхъри зрагъэужьыну. Япэу зэхуэзащ Къэрэгъэшымрэ Ульяновск гупымрэ. Нобэм ди нэтыным модур дызэпеӏэурэ нэгъабэ дытекӏуауэ щыта. Первэ къэтхьа. Щӏалэ щӏалэ тэмэм, щӏалэ хъарзынэ, Алыхьым жиӏэмэ, мыбы къэтхьын ди гугъэ. Догугъэхэ. Мис мы первэ къэтхьу, кубокыр дэгъуэу ткӏуэжын ди гугъэ, Алыхьым жиӏэмэ. ДОСААФ-м и щӏыпӏэ къудамэри ипэ зэрищыным хущӏэкъурт. Зэӏущӏэм и кӏэухым кӏапсэм къару нэхъыбэ хэлъуи къеӏари ДОСААФ гупыращ. Къэрэгъэшым етӏуанэ увыпӏэр къихьащ, ещанэ хъуащ Ульяновск щыщхэр. Псоми дамыгъэ лъапӏэхэмрэ щӏыхь тхылъхэмрэ иратащ. Аращи, ди зэманыр и кӏэм нэблэгъащ, адэкӏэ дунейм и щытыкӏэнум щыгъуазэ фхуэтщӏынщ. Узыншэу фыщыт. Гидрометцентрым хъыбар къызэрыдигъэщӏамкӏэ, нобэ дэнэ щӏыпӏэкӏи щыуэфӏщ, Дзэлыкъуэ куейм хуабэр градус 92 щынэсынущ. ӏуащхьэмахуэ лъапи пшэ щытелъынукъым, хуабэр градус 70 щынэблэгъэнущ. Градус зыбжанэкӏэ щынэхъ хуабэщ Тырныауз къалэми. Бахъсэн, Шэджэм, Нарткъалэ щыуэфӏщ, хуабэр градус 20 щыхъунущ. Апхуэдэщ Прохладнэ, Май куейхэми. Тэрч, Лэскэн куейхэм хуабэр градус 21 щынэблэгъэнущ. Шэрэдж куейми пшэ щытелъынущ, хуабэр градус 92 щынэсынущ. Республикэм и къалащхьэм нобэ щыуэфӏщ, хуабэу градус 20 щыщыӏэнущ.